Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ridho Nazarullah, semester 5, jurusan Sistem Informasi dari Kampus STMIK Pranata Indonesia Pondok Gede. Dan dosen saya bernama Pak Imam Zainuddin Eskom Mkom. Dan di sini saya akan menjelaskan tentang bahan-bahan yang akan digunakan untuk membuat kabelan. Nah, di sini tuh ada yang namanya kabelan. Kabelan ini ukurannya yang cat 5 ya. Dan juga di sini ada tang krimping. Di sini ada juga namanya RJ45. Dan di sini ada LAN tester. Jadi sebelum dimulai kita ngekrimpingnya itu, kita harus menyiapkan bahan-bahan dulu seperti yang tadi sudah saya jelaskan. Nah, oke, lanjut saja, langsung kita mulai ya. Kita mulai untuk kerimping kabel tersebut. Dimulai dari kita memotong kabel sesuai dengan ukuran, jangan terlalu panjang dan juga jangan terlalu pendek. Nah, nanti di sini kita menggunakan yang strike ya. Jadi oranye putih oranye, hijau putih biru, biru putih hijau, putih coklat coklat. Jadi harus sama yang ya, jadi kedua-duanya nih harus sama, jangan sampai nanti beda ya. Jadi kita mulai langsung aja. Ini ya, langsung saja kita buat sesuai dengan urutannya ya. Ini putih oranye, putih hijau biru, putih biru kita masukin, kita samain dengan hijau, dan putih coklat dia ketemu dengan coklat. Kita harus sama. Kalau nanti tidak sama, berarti dia di tes LAN testernya ini nanti di sininya dia akan ngaco. Nah, di sini ada lampu. Kalau dia balance atau dia sama, nanti dia akan sama di kiri dan kanannya. Jadi tidak ada yang ngaco, tidak ada yang beda. Di sini jangan sampai ada kabel yang tidak masuk. Nanti kalau tidak masuk itu dia tidak akan nyambung ya, dia akan punya beda lah. Kita harus benar masukin pas. Ini jangan sampai ada yang nggak masuk di salah satu kabel ini. Kalau nggak ada yang nggak masuk, berarti nanti dia tidak sesuai ya. Ini satu sudah masuk ya, ini sudah masuk, dan lalu langsung saja kita
kencangkan di sini menggunakan tang krimping agar dia kencang. Oke, kita mulai, kita kencangkan dia dengan tang krimping supaya dia tidak kendor. Langsung saja kita coba, kita masukkan dengan tang krimping, kita dorong, lalu kita kencangkan dia supaya dia nanti masuk semua dalam tang krimping. Ya, kita lihat. Ada yang keluar atau tidak? Masuk ya teman-teman ya. Ya, selanjutnya nih yang satu lagi ya, sama seperti tadi, kita harus urutin dulu warna putih oranye, hijau putih biru. Kita cari hijau putih biru, lalu putih hijau, putih biru, hijau, putih biru, hijau. Ini putih coklat. Kita harus urutin, kita harus sesuaiin biar dia itu masuk. Kita samain kabelnya, kita potong kalau memang dia agak kepanjangan, kita sama ratakan semua rata. Kita ratakan semua sama panjangnya ya. Sudah. Langsung saja kita masukkan ke sini, ke RG nya lagi ya. Kita lagi masuknya harus sesuai, kalau tidak sesuai nanti dia akan tidak sinkron ya teman-teman. Nah, ini di sini dia sudah masuk ya teman-teman ya. Nah, kita langsung pakai tang krimping. Dia harus benar-benar masuk ke dalam. Bila ada yang belum masuk, berarti dia tidak akan bisa nyala teman-teman ya. Sampai pembagiannya terlihat di depan. Kita mulai, sudah kencangin ya, belum sampai klak. Kalau udah klak, nah jadi masuk teman-teman. Langsung coba kita tes ya, apakah dia ada yang salah atau memang dia udah pas. Ya, berarti dia sudah sinkron semua dan kabel ini sudah bisa digunakan ya. Dah, kabel ini sudah berfungsi dengan baik. Sekian dari saya. Apabila ada kekurangan, mau datangnya dari saya, dan apabila ada yang benar, itu semua dari Allah Subhanahu wa taala. Dan mungkin saya akan tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.